Peb yuav noj mov na. Cov no yog zaub qaub, cov tom nuav yog dib, nqaij ntses, pas nis. Kuv tus ntses no kuv xaws, kuv muab tub los rau hauv kuv xaws plab rau. Los, nqaij qaib, ntsuag, dib thiab. No yog dib thiab nqaij qaib, tuav qaub toob ntoo, kav qhov twm, nqaij qaib thiab. No yog taum thiab kav qhov twm thiab no yog nqaij ntses na, cov no yog ua pas nais tab sis muab ua tej daim tej daim me me rau hauv na ces muab ncu rau. Ces cov no yog qaum qe, poj qaib cov qaum qe. No cov tais kab pum nyob no thiab na, mas khoom noj ntau ntau yam kawg li na. Tam sim no ces peb yuav npaj noj su, ntsis noj su tag ces peb mam li mus da dej. Cov me nyuam yaus mas coob tiag tiag, tib co ntxim hlub xwb lawm. No yog kuv tus me nkauj os, ib tsam kuv yuav mus caij nram hav dej hiav txwv no na. No yog ua tog zaum thiab. Ces peb npaj noj su.